Aprobado na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ginaduso nga price cap nga 50 pesos kada kilo para sa imported rice. Natala na pa lamang nga ipagwa sa presidente ang executive order. Suno kay Marcos, ginrekomendar sa National Price Coordinating Council ang price cap kag ginaoprubahan ini bangod nga hindi siniluyag suno sa iya nga magtimbok ang presyo sa mga pagkaon. Ang ginduso sa National Price Coordinating Council kabahin sang tikang sang gobyerno nga mapahagan-hagan ang epekto sang giyera sa Middle East. Kapag tumaas kasi ang presyo ng langis, sumusunod ang presyo ng pagkain. Yun ang ayaw naming mangyari. Nagrekomenda ng National Price Coordinating Council na price cap na 50 pesos bawat kilo sa imported na well-milled rice. At ilalabas natin ang executive order para maipatupad na ito sa lalong madaling panahon. Pahat-pahat naman sang presidente ang mga ginahimo sa iyang administrasyon lakip ng pagpasangkad sang 20 pesos rice program. Ginpadayaw man sini nga masobra 4 milyones ka mga mangunguma kag mga manugpangisda ang natalana nga bangkabaton sang 2,325 pesos nga bulig sa Abril halin sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Ihatag man ang fuel subsidy sa 40,000 ka mga mangunguma samtang haros 10,000 naman ka mga fuel cards kag fuel vouchers ang ihatag sa mga manugpangisda. Gindugang sang presidente nga nagapabilin nga estable subong kag nagasunod gihapon sa current suggested retail price kon SRP levels ang presyo sang basic necessities kag prime commodities. Pinalalawak din ang 20 peso rice program. May 627 na ng center sa buong bansa. Ito ay naging mas malawak dahil dati ang aming pinoprovide sa 20 pesos rice ay 600 tons, ay ngayon umakyat na sa 2,000 tons dahil tumaas ang demand. Meron ding dadating na tulong galing sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Mayroon ding fuel subsidy para sa mahigit na 40,000 na magsasaka. Ang ating naman mga mangingisda makakatanggap na ng halos 100,000 na fuel card at fuel voucher.